Barangmu udah datang nih loh. Ini loh, Li. Ini loh makananmu loh. Ah, udah datang lagi digunting tuh loh. Nah, ini loh makananmu. Nah, nih makananmu nih. Mau nggak? Nah, ayo. Nah, op. Nah, makan sekenyang-kenyangnya. Untung sudah datang loh paketmu, Pus. Terus makan minum Li yang banyak ya Pus ya. Minum yang banyak, minum.